Ib tsoom phooj ywg na, hnub no piav txog zaj taw kev na. Piav txog zaj taw kev na. Coj los phua li plhawv ua ob sab, ua tus cwj tuag txhib ntog tawm kom kam no. Peb cov mas has tas, ua no qas tsis tub zug luj, yawm xub yawm cua tub zug luj, nram qhov ntug qab ntug tuaj, ces noob xyoob xa nrau kaug, nag tshauv nag tshaj le tshis ces noob xyoob xa nrau kaug, noob ntaus xa nrau caag, ces txav le npawv, no yawm qas tsis tub zug luj ces yawm xub yawm cua tub zug luj nplawm qhov ntug qab ntug tuaj, ntoo maj ntoo tod qaug li plhawv tuaj nruab kab, txav li npawv ob tog tseg, phua li plhawv ob sab ua koj tus cwj tawm koj kab no los. Hwm txiag thiab, hwm txiag tib si. Tus kuam tag nrho ces pib nkaus hwm txiag no na. Kuam tag ces tus neeg tas yog hwm txiag. Mas lawv tsim mus txog ntawd li ntawd. Hwm txiag ces lawv tsim ntoo me cia, txawm ntoo me cia rau tej yam kam. Ces hnub no ib yam hais koj tub koj kiv khaiv tau txiaj lag leej ib, txiaj lag leej tub npuag. Ces loj qaim li qhov txiv nraug tau zog tau ob tug ncauj ntshua plam ob tug hniav, ces lim ho roob toj siab qis li qhov ntoo me ciab. Txiav si ntawd ntoo me ciab qaug si zawv, txiav si tau ntoo me ciab thooj tus tso si plho, txiav si qhov thooj ntsis tso si zawv. Phua li qhov ntoo me ciab ua ob sab, qaim li qhov thooj nruab nrab los, ces ua rau koj txiaj lag leej tuaj ib hwm ntsis zoo txam, es ib hais ntawd, es ob ib sab, ib sab, ib sab xwb. Tab sis mas kuv hais li no, yog hais tias yog peb cov no tawb no mas yog hais tias yog cov nrab neeg thiab niam yau xwb mas peb tsuas hais tib lwm li no mus xwb na. Yog hais tias cov muaj tub muaj nyab neeg khov kho lawm no mas yog lawv tseem ceeb ces cov tub xwb, yog lawv nyiam ces peb hais kom ob sab. Ib txwm ib txwm, cov tub xwb, yog cov tub ib yam li yog mus thov tuaj txug ntua, cov tub xwb yog thov, tus tub mus thov mas nws muaj tuaj txug ntua, tuaj txug ntua lawm. Peb noog hais tsis txawj peb tsis thov lawm. Tuaj txug ntua ces yog cov tub paub ces cov tub rau kheev lub rooj ntawd ces rub kag rau ntawd ces koj hais, ces cov tub mam li ua ib teb thov, ces muaj li cas los hais ces kawg lawm. Txawj ib yam ces tas txiv los tub tawg kiag na, tub tas txiv tawg kiag na. Ntoo me ciab txawm me ciab tuaj tau tib yam kev. Koj tub koj roog khaiv tau txiaj lag leej tub npuag liaj lag tub txib, peb loj qaim txiv nraug tau zog tau ob tug nkauj, tau tug ob tug hniav, rooj li tawm mus txog ntoo me ciab, mus ntov ntoo me ciab qaug si zawv, mus ntov me ciab qaug si qho. Txiav si ntawd ntoo me ciab thooj pov los tso ntog, txiav si ntawd ntoo me ciab thooj ntsis los tso cia, phua li qhov thooj nruab nrab, qaim li qhov coj los ua koj txiaj lag leej tub tuag ib hwm zoo ntxav, txum loj lees rau nruab teb tswm loj lees nruab av ua koj ib hwm zoo ntxav. Coj los txog yeej yuav muab faus hauv av, ces lawv hais tias nqa los txog ces muab tswm loj lees rau nruab teb tawm loj lees, tswm loj lees rau nruab teb tswm loj lees rau nruab av, tswm loj lees rau nruab av tswm loj lees rau nruab teb, ua koj ib hwm zoo ntxav, ua koj tub tuag ib hwm zoo hleb no. Tab sis mas thaum ntawd ces nws yeej tsis tau muaj nyob ntawd, muab cov nyag txag yuav pua rau ces yog qhov no ntag no ces khawb no rau ntawd. Daim nyuag txiag es ntaus txhib ntawg ntawd ntag. Ntawd. Peb cov no mas tsis paub, peb paub kawg. Tab sis muab saib zoo nkaus kav liam, yus los yus ua neeg paub zoo lawm ces tsum. Yog, txiv, koj hais yog na, koj hais yog lawm. Rau qhov tij laug twb has tas, tab sis peb teb chaws no, peb no ces yeej tsis muaj li os. Yus paub has tas yus Ces yus tsuas ua tus maum xwb, tus haus ne yom. Ces tej zag peb ua no peb tsis siav, tab sis mas ib puas yam tsav dab tsi koj lam tsis hais, tab sis mas yog txug thaum hais ncaj qha hais lu lug tsis pub yuav yog txug thaum yog yus cuab Hmoob hab no yus cov kag lawm no ces tej zag yog tsis yog moog li ntawd ces peb cov no ces twb yog tsis yuav na, hais tag tag tsis yuav li na, kuv ces kuv tsis yuav li na. Tsis tsis tau, tau qhov yog kuv, yog kuv ntaus tau no los kuv thim hlo na, kuv thim hlo na. Tsis yuav li na, yog kuv ces kuv thim hlo thim hlo, tsis yog txog qhov kuv swb tib qho tias tus xib hwb no nws tsis kawm zaj nkauj tuam dab. Tsis kawm lawm mas. Kawm lawm zaj nkauj tuam dab mas haj yam hais xa tau dab mus tiag. Hab zaj nkauj tuam dab no kuv tsis tau kawm, kuv tus xib hwb mas hais lawm ces cov poj niam thiab cov tub nyob, kuv kawm tsis tau txug ces kuv twb luag quaj, koj pib hauv paus lawv quaj no. Zaj nkauj tuam dab los sis lub rooj kuv hais koj tas rau no ces kuv tav kag txuj kev ntawd hab zaj ntawd kag tas mas lub rooj kuv tas cov paub hais dab pog mas tuag ces zaj nkauj tuam dab ntawd ces zaj uas neej dab sib faib kev tiag. Neej dab sib faib kev, neej dab sib faib kev os. Xa mus txog ntua, koj tuav kuv teg kuv tuav koj teg, wb yog ua li nplog hais npai npai nyag moog nyag no has tas tag li ntawd na. Tiam sis tus phooj ywg ntawd nws tham, nws tsis tau qhia yus lub neej tab sis nws hais, nws tham tias txog qhov no qhov no qhov no, ces nws hais tias zaj no mas nws tsis hais, nws hais ib plaub txwm xwb ntag. Nws piav tib txwm rau kuv tias chim chim nkauj iab siab, nkauj iab nkaus lo, pa tooj pa hlau, nkauj do li plaws, xya chaw xya ntuj tshiab. Chim chim txiv nraug os plawv, txiv nraug nkaus li lo pa tooj pa hlau nkaus li lo, xya chaw xya ntuj kawm, xya chaw xya ntuj kawm. Tab sis qhov tod mas thaum nws yuav hais mas nws ntaus kuas rau tus txuag lawm tias tig ntsej los mloog tig mloog los hnov, yuav hu niam nkauj tuam daj, tus poj mloog neej sib faib kab dab sib faib kev. Ces zaj nkauj tuam dab no mas peb cov kwv tij nram Los Xaus, ka tas no txawj, nas pes txawj mas. Peb yawm dab tsi, peb yawm pas tas kuv hais koj tas luag tus tub yuav tuag, yuav tuag ib pluag, nam puj tas koj yuav dab ces koj hu koj tus tub plig, koj tsis yuav ces nws koj xub los tais, yawm quaj ib pluag yawm mus hu na es zoo na. Yawm ntawd ces yawm paub los mas ces tam sim no yawm ua no Ntauv Xeeb ntawd twb mus kawm ntawm yawm lug ne, yawm Ntauv Xeeb no paub, ho peb cov kwv tij lug nrog Los Xaus no los paub paub tag. Peb pab nram Los Xaus no ces peb cov Hmoob Ntuj los kab hais tias paub, paub tag tsis paub pab no cov paub mas kiag peb cov neeg ib yam mas kuv yeej paub zoo zoo, peb niag yawg Paj Cai, peb yawg Paj Cai mas txawj heev os. Zaj nkauj tuam dab no ces yog yawg Paj Cai hais ces yawg Paj Cai hais ces yawg Paj Cai tsis lam zaum cov vau los lawm. Tuav tus txij ntawg ces sawv ntsug ces hais ces hais npawg kas hais kwv txhiaj rau xwb tag lawm. Yog sawv tsees ces yog hais kwv txhiaj, npaum hais kwv txhiaj tag nrho ces yog ntaus kuam xwb tag. Tias hais ces cov tub cov nyab ces kuj zaj tus kev, zaj tus kev kag, zaj tus kev kag. Cov xib hwb nyaj tias peb mas qhia kawg, qhia mus no tab sis tshuav zaj nkauj tuam dab ces peb tsis Ces luag ntxhi mus ua noj nqaij. Zaj nkauj tuam dab no, yus txiv ua li no ntshe tsis muaj tus los quaj seb. Zaj nkauj tuam dab ne, nws tsuas hais txog qhov yog thaum ntawd yog peb yawm, xa yus mus zoo, peb yawm koob cov koob qha los mus ne yog. Ces kuv pais kawm kag tim yawm Ntxawm Xeeb ces kawm tag nrho yawm Ntxawm Xeeb twb tsis tau laib zaj nkauj tuam dab hais. Dab laug Ntxawm Xeeb peb nyob kiag teb chaws Nyab Laj, dab laug Ntxawm Xeeb twb tuaj taw kiag rau txiv Txooj Sav, Ntxawm Xeeb taw ntawd. Ces yog ib tug no lawm ces koj paub zaj nkauj tuam dab ces koj hais kiag zaj nkauj tuam dab rau thov tib si. Ces cov hauv no yog yeej hais tias yog hais txog taw txoj kev xwb ne ces kuv taw tau, ho yog hais txog zaj nkauj tuam dab no ces kuv xib hwb tsis paub ces kuv tsis kawm laib. Ces yog nej yuav zaj nkauj tuam dab no ces ho nrhiav lwm tus seb puas pab laib ne. ces tag kev xwb kuv pab laib hos yog Zaj Nkauj tus dab.